Taal volcano na i-record iti talo apan nagbetak na. Okay, detalye kadati na nakamat a report. Ini Idol Dennis apo iti regional. IFM News. IFM News. Regional. Bitakin Idol Dennis kami. Pagtuloy iti panagmotor iti PIVOX ti aktibidad iti Taal Volcano bapo iti panagbetak na itnamitlong agataras iti laing kalman. Nabasar iti record iti PIVOX ti phreatic eruption kit napasamot sa alas 2:55 iti agsapay di Kalman. Nasarunuan iti namindwa nga magmatic eruptions alas 8:13 king 8:20 iti bigat Kalman. So ito'y napasamak nga automatic eruptions iti Taal Volcano kit nang ted iti panagadanat so ito ili kapos iti magma iti ganong iti wangawangan iti vulkan kaya dito bumarbara kasamaten at distinct explosion kapubalang iti barbara dati magmakin iti daga ito iti dakamat na bunganga iti vulkan kapos ito ay napagagaro iti residente nga masabol iti panaganad ang mga oras kapos posible nga panagdasak pa iti nabigpisa aging na 1,200 ang nga 210 meters manibod iti rabaw, iti crater, iti nasao na vulkan. Idol, Dennis Elipio, Tatak, Aramen.